Umtyholwa weshumi uIsaac Plaatjies wabanjwa ngomhla we-17 kweyeNkanga. Umbuso utyhola ukuba uPlaatjies wayebandakanyeka ekubulaweni kanogada kaBuhlungu uMboneli Vesele owadutyulwa ngoJanuwari ka-2023 kunye nomphathi wezithuthi zeYunivesithi of-Fort-Hare uPetrus Roots owabhubha ngenxa yembumbulu ngo-2022. Umantyi ochophele eli tyala uZwelethu Ngethu akaphosanga maseko wachaza iimeko ezibangela ukuba uPlaatjies angayifumani ibheyili. I am of the view that the interest of justice does not permit his release on bail because of the following. He was involved in assisting during the investigation of this case, and therefore he has intimate knowledge of the state case, and he may interfere as the evidence. Umantyi wongeze ngelithi umfaki isicelo usebenze ngokusondeleleneyo no-Vice Chancellor umbuso kwakunye negqiza elijongene nemeko i-task team nto leyo emenza ukuba abe yindoda enobungozi. I am of the view that his release may put life of other people in danger, namely the Vice Chancellor, the Deputy Vice Chancellor, the investigators, as well as witnesses. Ityala limiselwe umhla we-13 kwinyanga yoMnga kwiindaba zethu ku-Channel 163 ndinguSiphosethu Booi ndiseDimbaza.